Mae rhywbeth yn brifo pan mae pobl yn edrych arno fi. Pan fi'n gweld nhw yn gweld fi, ond nid fi maen nhw'n gweld. Mae o fel bod nhw'n edrych trwyddo fi, heibio fi, even though they're looking right at me. A fi'n gweiddi, drycha arna i. A fi'n aros. Aros am y euphoria o glywed enw fi am y tro cynta. Aros i'r doctoriaid roi caniatâd i fi. Aros i'r drych ddangos y fi sy'n bodoli yn pen fi. Fi'n gwybod pwy ydw i. Fi yw, a fi wastad wedi bod, yn Jack. Wyt ti'n gweld fi nawr?